Praise the Lord, praise the Lord. Naata din ni karon sa Albertino's Farm Resort. Anya gitagaan tag dako kay nga tambis oh. Anya bago lang po mi nakakaon diri og durian. Gitagaan po tag durian. So nagtanaw ta diri sa binyo para sa kining singalan ni foliar plant sa LDC. So ano na pangalan? Albertino's di ay. Albertino's Farm Resort. Nya nature kay diri daghang mga prutas. Nya usa sa prutas din ano dako kayo. Dako kayo nga sani balingbing, balingbing. Di man tambis. Balingbing, lawan na to. Igo basa-basa pa oh. Praise God. Silaw. Miya Praise the Lord. Thank you Lord.